Эпир пилӗкҫуллӑха палӑртса хунӑ аталану программине вӗҫлесе пыратпӑр. Ҫак эрнере тӗрлӗ муниципалитетсенче ҫак программӑна сӳтсе яврӑмӑр. Унта кӗртмелли улшӑнусене палӑртса хутӑмӑр. Кашни район, кашни муниципалитет хӑй евӗрлӗ. Кашни районӑн хӑйӗн вӑйлӑ енӗсем пур. Вот калӑпӑр, Сӗнтӗрвӑррине илсессӗн, ку хула моногород пулнӑ пирки ӑна пулӑшмалли тӗрлӗ енлӗ майсем пуррине усӑ курса ҫакӑнта ҫӗнӗ производствӑсем тума май пулӗ. Калӑпӑр, Марпосад кабель предприятийӗнче ҫӗнӗ енлӗ ҫулӑма хирӗҫ тӑма пултаракан кабельсем тума палӑртнӑ. Кунта 100 ҫын ытла ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар пирки калас пулсан, кунта уйрӑм экономика территорийӗ туса хума палӑртнӑ эпир хамӑр умра. Ҫакӑн пирки Раҫҫей Федерацийӗн экономика министрӗпе Решетниковпа калаҫса татӑлса хамӑр малалла мӗнле ӗҫлесе пырассине палӑртса хутӑмӑр ҫак эрнере. Калас пулать, ҫывӑх вӑхӑтра Ҫӗн Шупашкар хулинче ТОСЭР пулӗ. Анчах та ку пӗрремӗш утӑм кӑна. Малалла ҫак хулана аталанмалли шухӑшсем татах та пур. Ҫав шухӑшсене ҫак тӗлпулура палӑртса малалла мӗнле ӗҫлемелли пирки калаҫса татӑлтӑмӑр. Санкт-Петербург хулинче Густав Сергей Вадимовичпа Чӑваш Республикинчи газ отраслӗ малалла мӗнле аталанасси пирки калаҫрӑмӑр. Ҫак тӗлпулура 21-мӗшпе 25-мӗш ҫул хушшинче газ отраслӗнче мӗнле инвестицисем тӑвасси пирки палӑртса хутӑмӑр. Унсӑр пуҫне тата ытти япаласем пирки те калаҫрӑмӑр. Чӑваш Республикинче газ отраслӗ малалла мӗнле ылмашӑнусем пулассине. Эп яланах хам умра та, правительство умӗнче те питӗ кӑткӑс тӗллевсем лартатӑп. Калас пулать, пирӗн хамӑр тӗллевсене лартнӑ чухне тепӗр чухне паян шухӑшлама пултарайман япаласене палӑртас пулать. Вара эпир пурнӑҫра нумайрах тума пултарӑпӑр.